Very good Indian No natural. chemical, no side effect. Okay. This one you 3 months. Yeah, 3 wow, wow. months here. 3 months. Only 3 months here. Wow, baay'ee nama tola. Waan ajaa'iba jechuudha. Baba, this side, this side. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftii Haasuu Biraawun keessan bakkuma jirtanitti nageenya rabbii isin bira jiraatu. Arraan tana bakka addaatiin isin keessaa bakka bareedduu jechuudha. Bareedduu isin taane namoonni gartee meeshaa garaagaraa bitachuuf feetan naannoo Finfinneedhaa jiraatan bakka baazaarii amata haaraaf diskaawuntii godhanii gurguraa jiran isin keessaa waan meeshaa hedduu jira. Keessattuu gartee uffataa fi akkasuma gartee meeshaa manaa meeshaa garaagaraa namoonni feetan bakka tana dhuftanii akka argatan gatii rakishaan akka argatan abdiin qaba. Namoonni gartee naannoo Finfinnee jiraatan yookaan immoo isinillee yoo fagoo jiraatan maatii keessan irratti hirmaachiftanii dhuftanii bakka tana akka meeshaa hedduu akka argatan abdiin qaba. Hanga dhumatti hin hojjetu tura amma sinuuf hin deema. Guyyaa torbee akka har'aa jechuudha amata haaraa seenaa jechuudha as shaggaree biyya teenya tana. Kanaaf jala bultii kanaaf diskaawuntii guddaadha jira jechuudha. Baazaraa hedduu jira. Namni gaalaa heddumina nama amma maaliif yeroo hin dhufe jechuudha. Saa booda yoo xiqqoo wanni itti dirreen tun guutuun nama qofa bakka hin jiru. Angartee akka waraabbii kan gartee waan isin garsiisuudhaaf naaf mijjatu jeetiin ganama sibiilaan dhufe. Bakka tana gartee galumsi tikeenni galumsi qarshii 50 galta. Akkana fakkaata namni immoo seenu jira. Kotta wajjin turan gadhumatti wajjumaan seenna. Fattashaan seenaa jirra. Galumsi amma seenaa jirra guys. Kun amma seenaa jirra. Engadda gaa bakka tana obsa wajjin dhufna jira garuu namni kat dirgim jee seenaa. Qoya waan baay'ee jira isin garsaa qoya viidiyoon garuma laala isin garsaa. Like this. Lesion growth analyze like this. It's a fix it. Just put it up automatic. You put it for carrier. Inni kuni kan lafaan shafaatan kuni birrii 200 jira. Inni kuni birrii 200 jira. Okay. Kana shafataa jechuudha. ስንት ነው ለምሳሌ አንዱ አንድ ላይ ነው? አይ ይለያያል የብቻው ዋጋ። ኦኬ እሺ ይሄኛው ስንት ነው ለምሳሌ? 2000 ብር። ይሄኛውስ 3000 ነው። ትልቁስ 6000። ኦኬ ኦኬ እነ ኮመጃ 3500 ኮማ ሰዲ ፊት በሸን ኦኬ ስለዚህ አሪፍ ነው። እሺ አስከሰሞ ሳና ጅራ ሳና በረዳ ጅራ dhuftanii bitachuun dandeessanii baay'ee ariifadha jechuudha. Baay'ee namatti tola. Gosa garaagaraatiin jira jechuudha. Kuni kan shurbaadhaati. Dhuftanii bitachuun dandeessanii. As immoo burcuqqoo jira. Burcuqqoo hedduu jira. Kanaaf namoonni gartee naannoo Finfinneedhaa jirtan dhuftanii carraa kanatti fayyadamtanii meeshaa kana bitachuun dandeessanii gatii rakishaa baay'ee namatti tola jechuudha. Asis maan kana jira. Kun immoo zayitii garaagaraatu jira asi. እነዚህ ምንድን ነው ዘይቱ? የፀጉር ቅባቶች ናቸው እንዳለ? አይ የፀጉር ቅባትም አለ። እሺ ለጉንፋን፣ ለሳይነስ፣ ለራስ ምታት የሚሆኑ ኦይሎች አሉ። ኦኬ እዛ ጋር አሉ። ምታት ኦኬ ለጥርስ ህመም የሚሆኑ ምንም አይ ኬሚካል የላቸውም ኢንዲያን ፕሮዳክቶች ናቸው። ኦኬ እኛው ምንድን ኢንዲያን ኸርባል ኦይል ይሄ ራሱ ነው። ይሄ ለቴስት የተከፈተ ነው። ይሄኛው ያው ሙሉ ፓክድ የሆነ ነው ማለት ነው። አለምሳኛው የጥርስ ነው? ይሄ ለጥርስ ህመም፣ ለጉንፋን፣ ለሳይነስ፣ ለራስ ምታት ቆንጆ ናቸው። Sabur kabas. ሰብር ከባስ Sabur kabas. ኦኬ ኦኬ Coconut, aloe vera, amla, shikekai, ዋ all mixing, no chemical. ኦኬ ኦኬ Only natural Indian herbal. how much is it? This one 500 and discount 450 last price. ኦኬ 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 thank you እኔ
My Okay. office number, email address, my house address. Okay, I take it. Very good. Anything, no chemical, only Okay. Ayurveda. Natural. Natural, only natural. Okay, I see. I see. Very good, very good. Okay. Only 5 days you will very good result. No dandruff, no hair fall. Okay. Hair growth, hair nice, shining and long. Okay. Very good. Okay, thank you. Zaytiin gartee asitti argamu kuni Indiyaadha. Indiyaa dalagaa. Saniif dhuftanii namoonni naannoo Finfinnee jirtan dhuftanii bitachuu dandeessanii. Very good massage oil. This one leg pain, back pain, joint pain, all pain finish. Only 3 days. Okay. This small massage, sleeping. Tomorrow hard water wash. Anything pain. 1 year, 2 year, 3 year pain. All pain finish. Okay. Very good. Indian No chemical, natural. no side effect. Okay. Once you 3 months. Yeah, 3 wow, wow. months here. 3 months. Only 3 months here. Wow, baay'ee nama tola. Ajaa'iba jechuudha. Baba, this side, no problem. Okay. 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 I see. Thank you. So kanaaf dhuftanii namoonni naannoo Finfinnee jirtan zayitii naachuraal dhuftanii asirraa bitachuu dandeessanii. Maashina jira. Maashina adda jira. Okay. Second thing, you want to cycle. You will buy, you will go there, calf muscles and thigh muscles. Okay? Without hard work. Okay? Any machinery. You will buy cycle, you will buy marocha. Not the give spinal cord exercise. Go there, spinal cord. Okay? After that, morning time you want to jumping, rope jumping. Only just like stand, all shake your body without hard working, without go stamina. Okay? After that, too much hard work or do cycling, just like you will do only. Okay? There is the calf muscles, thigh muscles, the knee pain, everything. After that, stand. Any machineries, you will not give the horse riding exercise. You will go down and the up. This is the horse riding exercise. Okay. There is a 6 exercise complete. After that, you like the marocha. Marocha means up and down. Okay? Without hard working, shape your body. Change the location. That's just like. Okay? After that, you will sit there. Okay? Close your leg, only head. Open your leg, head and thigh. Maashina kun maashina asitti gurguramu maashina baay'ee bareedaadha. Yeroo bartee beesaa jiru. Akkana beesaa jiru. Go just like. Second, go Waa hedduu ofirraa qaba. okay? Now, up. Same like now, up. Akkanatti yeroo gurguruuf jiru akkanatti haala fayyadama isaa namatti ibsaa gurguraa jechuudha. 45,000 gatiin isaa jira. How much is this one? 4,000. Gatiin isaa qarshii 6,000. Maashinni kana garuu hojiin dalagamu immoo qixa dalagaa, beddiina dalagaa, kan hunda isaa dalagaa jechuudha. Kan hunda lama asirraa kaasee gachitti takka waamiga takka lama sadii afur shan jaha torba waa torba dalagaa jechuudha. Gatiin isaa qarshii 4,000 dhuftanii asirraa bitachuu dandeessan jechuudha. Meeshaan kun baazaara keessa qofatti argama. Kanaafuu guyyaa gartee baazaara kana daftanii dhuftanii akka asirraa bitattan kabajaan isin gaafannaa jechuudha uummata keenya qaali. Kun amma baraa jirti lafa. Asumara baraa jirti. As jabanaan jira. Baay'eedhaan jira. Jabanaa namoonni fayyadamu. Kun guddigaadha. As immoo shittoo jira. Qibaatii looshin garaagaraa jira. Dhuftanii baazaara guyyaa baazaara malee hin argattanii as maashinoota garaagaraa jira. Maashina gartee ispoortii irratti dalagamu garaagaraatu jira. Dhuftanii kun immoo karee fura guddaadha beektaa? 30,000. Isheenyaus? 100,000. በዚህ ተሰራ? ስንት ነው የኛው ዋጋው? 2,500
من يسرال كله باستا يقلقلايو اوكي دورو باستا اينيوس يا راسونو بريكم انا راتي كشف ايش كبازاروج بازار بوده هجرو وان جنيچا نمونه غركنا نو كن جراتن ستريس بريچونه ديسن كنمو ماشنا كانچو ماشنا اماسي غرتن كاناتو إيشا كان هم داو داخا دائما جانب اوكي فكلام سادي فرشن واحد داخا اوكي بريكما سادي في دي بشنجاني غرو بازار خنا بوده هي اركما يوم شاكم بدل با غاران تلي كبني لسنا انا فانا يوم غرتي انا في نجراتن تاني اسيب تشنو ديسنا تشودا اوكي الموج كان جوسي داخو جوسي غوسا هدي بداخل تشودا انو جوسي غوسا بداخل اي سر داخل سنت غني واغا اينو سنت واغا 7000 بري فتره باقي دي بشنجته اي سر داخل وان بايره داخل بس نغزاش تشنو اوكي اوكي كما جاب بتاعي راغ بوسني اسيتي غاتينا كان فكاتاتو وغلطن كان كان جرا سنتنا ينيو مولو مالا عندنا ያኛው ሳይገባ ማለት ነው اوكي سو ገባ አይገባ اوكي እሺ ከዛ ስንት ነው 300 ኦኬ inni kun qarshii 300 jetteechu Itoophiyaan kun olaal Itoophiyaan jiraachaa jirti osoo inni kun osoo dabalamne birrii 300 jettee baay'ee namatti tolaa jechuudha balaa namni jiraachaa jira gaa inshallah nasillee na jiraanna arba jee alhamdulillah bazara alatti hin jiran bazara alan qabani اوكي اوكي انت عارف نو دسلال سنت كزاج اوكي كم واحد 200 واحد لا اله الا الله يا اخي قال مالك 150 ممكن 100 ها شورمان بريد بلا ما جاو हमने कब सेना जरा uffanni moora ka shagaru uffataa fi wantoonni garagara rakasha uffanni namni saabota dhufa beekta sitti na waaqa annasi 17 ሺህ ብር ኦኬ የኛው የውሃ መቆና የኛው ስንት ሊትር ነው 14500 ሰማያዊ ሊትር ኦኬ የኛው ትንሽስ 30 ሊትር ነው 10 ሺህ ብር የኛው 30 ሊትር ነው 10 ትንሿ የናንተ ደረሻ ከባዛሩ ጨት ነው ክላይማንት ስታይል ግሎባል ኤክስፕረስ ኦኬ شاهد جيران افتني افتني بتجن دسني انا افتني بتجن دسني فتح جيران ما باير جيران منو اسوان جولتي كربرا وان جولتي جيران ورسان جيران mana ni jira? Asma mana jira? Makata jira?
bakka waan baay'ee jira. Stoofii waan baay'ee jira. Uffata distii jira. Uffata alaa jira. Kunniin as jira. Akkan cabachuu jabaadha jechuudha. Baay'ee namatti tola. Waan kanaan beeku garooni. Kun distiidha maali? Okay. Distiidha. Sintalshi? Okay. Birri 2,200 takka ta'e. Jabanaan jira, burcuqqoon jirti. Waan baay'eedha jira. Okay. Ixaanni ni jira. Ixaana waan baay'eedha jira. Eenyaa mulu sinti ነው? ይሄ 600 ኦኬ እሺ eenyaውስ? 450 ነው? ኦኬ ስንት ብርጭቆ አለው? 6 ነው? ኦኬ ያኛውስ ጀበናስ ነው? 350 ከላይ ያለው 600 ከላይ ያለው ጎልደና ኦኬ 600 ኦኬ 15000 ወርቆ ሙሉ ማለት ነው ሙሉ ኦኬ ኦኬ ስንት ብርጭቆ አለው? የስድስት አለው ኦኬ የጀበና ማስቀመጫ ስኳር ማጨሻ ኦኬ እሺ ታንክ 09 14 60 03 84 ከደራሻው ከባዛር ውጭ አላችሁ ቦታ እዚህ ብቻ ነው አሁን መሸ ከነፈተን እራ ደወልተኒ ፍራ በተቹን እንደሰኒ ማለፍ ባዛር ቦደ ባዛር ማለ በካኝ ቀብነች 300 ባትሪ አለው እንዴ ባትሪ ነው ቻርጀር ነው ኦኬ ቆንጆ ባትሪ አይታል ዋው ስንት ቀን ይቆያል ስንት ቀን ይቆያል አንድ 5 ቀን ቻርጅ አድርገ ማለት ነው ኦኬ ኢንኩም ብሬ ዲበሰዲያ 300 ነው kun basadi kun bas wow jolla kenya tole tashi kun basadi tole kun basadi aye kun modi bafuri okay guya me kata kun mo kun guya shanan to kun tura charge gote chu okay kun dibishan kun bafur okay guddan sano guddan ni bashan kun ilal okay dibishani wow garu charger dargachu charger gote solan darag okay bayari fedabo eshi kunu sano machu sano menis okay tole adrasha qabdan me adrasha ke same adrasha business kar le tumure ma duwa sagal kudan shantamija torbatam በሀገራችን የሚመረት ዋይታን የምትባል ሰልማንደጃ ናት። ዋይ ማለት በክፍለ ሀገራችን ፍም ማለት ነው። ቶን ደግሞ የምናውቀው ቶን ነው። አንድ ላይ ባይቶን ትባላለች። ያ ማለት በአማርኛ ደግሞ የቶን ሳፍ ነው። ውስጡን እንደምታዩት ደግሞ ንፋስ የሚገባው በዚህኛ በኩል ነው። እዚህ ጋር ቀስት ዋለችባት አለች። ቀስቷ ትከፈታለች ስትዘጋ እዚህ ነው ማለት ነው። ሶ ከመከፈቷ ደግሞ ምንድነው የሚጠቅመን ንፋስ በዚህኛ በኩል እንዲገባ ነው የምታደርግልን ማለት ነው። ይሄ ከዚህ የገባው ንፋስ ደግሞ ወደዚህ ዙሪያ እኩል በተሰራው ዲስታንስ በዚህኛ በኩል ነው የምትገባው። እንደምታዩት ደግሞ እዚህ ጋር ሙሉ ፋብሪካ የሆነ ጥጥ ነው። ፋብሪካ ውስጥ ገብቶ ይወጣ ማለት ነው። ቦይለር ላይ ምጣድ ላይና ፍሪጅ ጀርባ የሚገኝ ነው ጥጥ ነው። ጥጡ ምን ያደርግልናል? ሙቀታችንን ወደ ውጭ ምንም አይነት እንዳይባክን ያደርግልናል ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር ሙቀታችንን ይዞ ለክሰላችን ብቻ ያደርግልናል። ዋነኛው ክሰል ማንደጃ የተሰራችበት ምክንያት ምንድነው? ኮስት ሚኒማይዝ ታደርግልናለች ተብሎ ነው። በመቀጠል ደግሞ እዚህ ጋር ነው እንትኑ አመዱ እዚህ ጋር ነው። ምንም አይነት አመድ ምንም አይነት ከሰል ወደዚህ ምንም አይነት ነገር አይገባም። ከዚህ የምንገለገለው ከጨርቁ የሚመጣውን ሙቀትና ንፋስ ብቻ ነው የምንገለገለው ማለት ነው። አሽ ገበነ አሽ አወርድም ምን እኮ አይወርድም። እዚህ ጋር ነው የሚቀመጠው። ይሄው ዝግ ነው። ቀጥል ይሄው እዚህ ጋር ኦኬ ዝግ ነው። ይሄኛው ምንም አይወርድ ምንም አይነት ነገር ወደዛ አይሄድም ማለት ነው። ስለዚህ ክሰላችንን የምናደርገው ደግሞ እዚህ ጋር ነው። በትንሽዬ ክሰል ብዙ ነገር ሰርተን እንድናነሳ የምታገለግለን ክሰል ማንደጃ ናት። የሚቀጣጠለው ደግሞ በወረቀት ብቻ ነው። እንጨት ወይ ደግሞ ሌላ ጋዝ ምናምን አያስፈልጋትም። ዋጋችን 2500 ብር ነው። ሀገራችን ውስጥ ነው ተገጣጥሞ የሚያልቀው። የሚሰራው ሀገራችን ውስጥ ነው።
ለኢንዱስትሪያል ፓርክ ውስጥ ነው የምንገኘው 10 ዓመትና ከዛ በላይ ታገለግላለች ተብላ የተሰራች ናት እቺኛዋ ብቻ ሳይሆን እሳት ስለሚበላት ማለት ነው እቺ ናት 10 ዓመትና ከዛ በላይ እንጂ እድሜ ልክ ነው ይለወጣል ማለት ነው ከ10 ዓመት በኋላ እሺ በጣም አሪፍ ነው 2500 ነው ዋጋችን 2500 ነው ከጳጉሜ 5 በኋላ 3500 ነው ጨምራል ኦኬ ጨምራል ይጨምራል ይሄ ፕሮሞት እናደርገው ነው ይገባል ኦኬ ኦኬ አዲስ ዕቃ ነው ማለት ነው ግን አሁን በባዛሩ ከመጡ ዋጋው በዚህ ነው 2500 ኦኬ ታንክ ዩ ታንክ ዩ አንድ ቲሸርት ባዛር 3 ካልሲ አንድ ቦክሰር በ1400 ነው አስወን ጅራ የኛው ስንት ነው ዋጋው ታዲያ ጂሚ ትባላለች መተኮሻ ናት 1200 ብር ነው 1200 ብር ኦኬ ይሄ የወንዶች የፀጉር መተኮሻ ናት መቁረጫ ናት በቻርጀር ነው በቻርጀር ነው የሚሰራው ኦኬ በ1700 ብር ይሸጣል 1700 ኦኬ እቺ ደግሞ የሴቶች ሲምፕሊ ስትሬት ናት ኦኬ ፀጉር ይተኩሳል ያደርቃል ስትሬት ያደርጋል እንደዚህ እዚህ ላይ እንደምታየው ማለት ነው ኦኬ ኦኬ እቺ በ1200 ብር ነው የሚሸጠው 1200 ብር 1200 ብር ኦኬ እቺ ደግሞ ጤንነት ለጺም ነው ለወንዶች ለጺም የሚጠቀሙባት ነው አብዛኛው እያንዳንዱ ነገር አለ ዋው አፍንጫ ውስጥ ያለውንም ሁሉን ነገር ጺም በዚህ ነው ኦኬ ትሪል የምታደርገው እቺ 300 ብር ናት 300 ብር ኦኬ ለዛ ነው እየተጠቀመው በተረፈ የእናንተ አድራሻ ከባዛሩ ጭነት ነው መገኘው ቤተልሔም ፕላዛ 4ኛ ፎቅ ቢሮ ቁጥር 405 መገናኛ ቤተልሔም ፕላዛ ፓኬጅም አለ ልብስ ኦኬ እየሸጥን ያለ ነው ኦኬ አንድ ሱሪ ኦኬ አንድ ቲሸርት አንድ ቦክሰር ፓንት አንድ ላይ አንድ 3 ካልሲ በ1400 ብር እየሸጥን እንገኛለን ዋው ቆንጆ ሀገርኛ ፓኬጅ ይዘን የመጣ ነው ባጓ ምክንያት ሀገር ውስጥ የቀሩ ጋርመንት ሐዋሳ የሚመረቱ ናቸው በእንዶች የሚመረት ነው ኦኬ እስኩታ ጅራ ያኛው ለምሳሌ እኛ 1500 ብር ነው የሚሸጠው 1000 ኦኬ ብሪ ኩማፊ ልብሸኒ ኦኬ ከባዛር ማለ በከብራን ቀብተ እንቲያሲ ሚትጋ ሐረር ቀብተኒ ጅጋ አወርስካ ሰት ወራ ወራሪ ኦኬ ጆለተኛ ኡፍተኒ ራ ድቹን እንደነሰኒ ዋን ባየ ቀበኒ ኦኬ ሎሽና ዋን ባየ ጅራች ሎሽኖ ተገርገራት ጅራ ዋን ባየ ዳጅራ ኡፍተኒ አከራበተን ኢንኩ ሜክ በፍሪ ኦኬ ጋሩ ናቹራል ዳ ኦኬ አካና ኮኖ አሶሶ ጅራ ጆለተኛ ጆለ ሐረር ጆለተኒ ሄዱና ቶላን as uffanni jira waan baay'ee jira disti maal hedduu jira waa hedduu jira namni gaa warafa namni katti hojjaa deema warafa lafa miti laata inuma arraan tana warafaan hedduun jiru kalees sa'a boodaa baay'ata warafaani sa'a boodaa warafaan baay'eedha baay'ata hedduu namatti tola distiidhaa fi waan baay'eedha jira distiidha wantoota garaagaraa hedduu jira uffata maal wanni hin jiran waan shamarranii hunda jira kanaaf dhuftanii iddoo kan dhuftanii kasii bitatan መጋረጃ ነው ጅራ ባዛር ባየነው ተራ ከናፍ uffata waan baay'eedha jira
ይሄ ነፍሳቶች እንዳይበሉን የሚቀባ ነው። እሺ እነዚህ ደግሞ ሳኒታይዘሮች ናቸው በጀሉ እና ይሄ በስፕሬው። ይሄ ደግሞ ዴንት ፕላስ ይባላል። የአፍና የጥርስ ንጽህና። ኦኬ ንጽህና መጠበቅ እዚሁ ስራ ኢትዮጵያ ምንም እናመጣው ናት። ኦኬ ስንት ነው እነዚህ ለምሳሌ ዋጋው? ያኛው 65 ብር፣ እሺ 50 ብር፣ እሺ 45 ብር፣ 80 60 ብር። 60 ብር። ይሄኛው ደግሞ ሴንታይዘር ነው በሊትር ኦኬ 150 ብር። ያኛው ደግሞ አልኮል። ኦኬ ሴንታይዘሩ የሌመን ፍሌቨር እና ኖርማል። ኦኬ ያኛው ደግሞ ካርሚክስ ነው፣ ቻፕስቲክ ነው የባዝሊን። ለወንድ ለሴት ለወንድም ለሴትም ይሆናል? አዎ ለወንድ አስከሰለ ካምብራነ ጅራ ቪዲዮን ከኛ ካገራን ተና ከና ፈካታ ጋሩ ስኒፍ ወራበን ጥሙሬ ይዋስ ጥፍተን ዋን ባዬ ዋን አርከተነቻ ኮታዳ ላላ ነስንጃ ናሙ ነገር ተና ነው ፍነ ጅራተን ኮታ ላላ በቃ ፍራይም ቦዴም ጎትቸሽ ዳዳ በንጅራ ላቀነኛ ነ ኮኒ ካን ፈርሾት ዱገላ መቆ ስንት ነው? ምን እያቀረባበረ መቀ ሀቶሚ ካረገት ሀረገዳ መቀት ተቆሰመክ ተቆንሳ ዲቪዥን ዲቪዥን ኦኬ ጀባዳ ቶለሽ ኮኒ ካን ፈርሾት ዱገኒ የሮንተኛ ጥቃት ለዳ ጆሌ አፋን ኦሮሞ በርሳ ጅራ በርድርቂን አፋን ኦሮሞ ታሶነ በርሲሳ ጅራ ንቤ ከም በኻዲ ደመለ በኻዲ የሆነ ጀመለ አካን ኢንሻአላህ ረቢ የሮ ቆመነ ረቢ ጉዶን ወገዱ ጋለቶማ አልፋዳ ሲንጃለ ሰከበኛ ዋናው ጀነ ተርተንፍ ጋለቶማ ለምን ከነ ተስታ ከነ ሱራካ ከነ ሱራካኒ ከነ ፈታጃኒ